Hmasa bik ah tampi ka lawm. Tuni bantukin a kum 70 le kum li Chin miphun ni tlinnak dam le lawm te nak kan phaktertu kan biakmi Pathian Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. A hmasa lawmhnak bia tein ka van thawk lai i kan hruaitu te nih khan minute tlawmte lawng kha caan khang ka piak ve tikah khan a si khawh chungin a tawimi te chungah khan tlamtlin khawh in chim kha ka van i zuam lai i pakhatnak bik ah atu bantukin CND conglawmhnak ah a kan tawlrel piaktu a tlamtlin khawh nakhnga ca retheih in harsatnak kan tuar piaktu CCDK nan cungah khan lawmhnak tampi ka ngei timi ka pumpak zong vun chim ka van duh. Cu lawng si loin tuni ah keimah pumpak zong hika CND kong ah tuanbia chimnak ah caan nan ka pek vemi cungah khan tampi in ka lawm timi kha vun chim ka duh. Cun tuni ah keimah hna bantukin biachim ka vun ngeih dingmi si tikah pumpak ka caah cun a sunglawi tukmi tuanbia khi si ka lawm ngai ko. Sinain kam khat lei ah keimah hna hika ah CND tuanbia vun chim ning ka vun dir ve tikah khin khua tampi khi ka ruat ngai. Hika kanmah Denmark Laimi kan dirhmun kan sining mu kam khat lei ah mi kan bau ning, mi kan tlawm ning hei ti bantuk kanmah hna atu bantukin CND tuanbia hna i vun chim ding ah khan cun keimah zong khi kan no ngai rih, kan ngakchia ngai rih ti zok khan ka ruat. Sihmanhsehlaw hmailei tu ah kan miphun caah atu nakin kan ṭhancho deuhnak hnga ca kan i zuam deuhnak caah khan va cang te ko seh timi zong kha lawmhnak bia pehpar in ka van chim duhmi kha si. Le tuni ah hin chim ka duhmi hi thil pathum si i cucu pakhatnak bik ah zei ruang ah dah CND hi kan ngeih in kan tuah timi si lai. Pahnihnak ah zei ruang ah dah February ni 20 thengmang le zei ruang ah dah CND hi pehzulh a hauh timi mah pathum te kha tawi khawhnak chungin chim khawh ka van i zuam lai. Kan miphun tuanbia kan theih bangin kum 1896 ah Mirang nih khan an rak kan uk i Mirang nan van kan uk tikah khan sal le bawi karlak ah thleidannak kha rak ngen tuk. Mah cun michia le miṭha ti bantuk kan ti lai cu ti. Mah kha tikah kan ram ah kan hruai ning ah kan uk ning kha a rak ṭhat lo tuk tikah kan upa te hna, kan hruaitu te hna, kan pupa hna mifim kan ti lai cu mah hna pawl nih khan khua an rak ruah tikah Mirang pawl ah kan hruai ning le a kan uk ning hi cu si lo ti an rak ti i dohhram kan rak thok. Le mah tikah Mindat lei kam in Pu Vom Tu Mawng hruaimi hna nih khan an rak timi cu zei si po zong ah ti an ti le aunak an rak tuah i sal uknak kan duh lo, chiahpek kan duh lo tiah kha Mirang uknak dohnak caah khan lamzawh in an rak au. Cun cu bantuk ṭhiamṭhiam in Tidim peng ah Pu Mang Tung Nung le a hawile hna nih khan Mirang uk kan duh lo, sal uknak kan duh lo ti kha Mirang uknak dohnak khan an rak au ṭhiamṭhiam. Cu bantukin Thlantlang peng zongah khan a rak cang ve i Vanzang tlang lei nih khan Mirang uknak an duh lonak khan rak doh. Cun tonnak khan rak tuah i Hriangkhan zongah khan tonnak an rak tuah. Cu Hriangkhan an rak tuah tikah cun Mirang uknak an duh lo langhternak caah khan biachahnak paruk kha an rak tuah. Cu biachahnak paruk cu zei si ti si ahcun Dominion status le SCOLF luh kan duh lo timi si. SCOLF timi kha cu Supreme Council of United Hill People timi kha si. Mah ah khan cu ramuk pakhat in a tenau deuhmi vialte kha kan i fonh dih lai le pakhat pi kan ser lai timi kha si. Mah kha kan rak duh lo tiah kha pakhatnak an rak chim. A pahnihnak an chimmi cu Kawl sinah independence la kan duh tiah kha a pahnihnak an biachahnak si. A pathumnak a biachahnak an tuahmi cu techin fapa roco uknak phung kan duh lo ti khi si. A palinak cu men pek loin kuli phorh kan duh lo ti khi si. A panganak cu chiah pek kan duh lo ti ṭhiamṭhiam khi si. Kan pipu nih chiah pek kan duh lo timi kha mino nih kan vun theih deuh lo sula kanmah den dok cun saket pek kan duh ti lo tinak kha si. Le mah cucun a donghnak bik paruknak an timi cu thing thing kan ong ti lai lo ti si. Sullam cu bawi pawl hna, hruaitu hna, ramuk bawi hna kha khi kuli phurh piak, thingon piak mu makhati rak tuah pawl kha zeihmanh an rak huam an rak duh ti lo. Mah tikah khan hika ah Mindat peng lei Pu Vom Tu Mawng hruainak in siseh, cun Tidim lei ah Pu Mang Tung Nung hruainak in siseh, hika Thantlang peng lei kam nih khan an rak cawlcanghnak an rak laktermi cu Mirang uknak nih Mirang nih sal bantuk in a kan ukmi hi kan duh ti lo ti kha i doh hram khan rak thok. Le mah kha tikah khan e independence kha an hnu ahcun kan vun ngah taktak i Kawl he cun le cu nih khan zeidah van chuahter ti cun kan miphun hi pakhat kan si ko timi le kam an vun kal tikah khan zei tikah dah kan miphun tuanbia hi ai funtom bik ai hrawm bik timi kha kan ka zei kan hruaitu te hna nih khan an van zoh i cu tikah February ni 20 kha an van thimnak zong cu si le an thimnak a ruangah kan tuanbia a ṭialtu hna nih an langhtermi ah a tlawmpal te ka van langhter duhmi cu February ni 20 1920 ah hin Chinmi nih hin cawnsan ṭhanchonak bu hi an rak dirh hmasa bik. Mah cucun Pu Vomtumawng hruainak in Kanpalet ah khan Mirang uknak kan duh lo timi kha lamzawh in aunak kha February ni 20 1940 ah khan rak tuah ṭhiamṭhiam. Cucun zapi in kan vun theih ngaimi Falam ah mu 1948 February ni 20 ah khan conference nganpi khan rak ton i cu ahcun zei democracy uknak in kan kal cang lai timi kha biachahnak kha an rak tuah. Kha hnu khan cun a bik in Thantlang peng hna khan cun mu khi vei kha chiah kha an pe lem an pe ti lo. Le mah tikah khan cu tikah cun kha thil pathum pawl hna kan miphun tuanbia Mirang kan dohnak he pehtlai in a biapimi pawl kha zohchih in Chin Affairs Council nih October ni 9 1950 ah khan February ni 20 cu Chin National Day si ko seh tiah khan Chin Parliament kan dil cu tawinak cun nih khan fehternak a rak tuah i tuni ah khan February ni 20 hi miphun ni in kan hmanmi si. Kan hmannak ruang he Mirang uknak ṭhalo kan dohnak he aa pehtlaimi kha si timi kha hmasa zong ah khan van langhter kha ka van duh. Cun February ni 20 cu 1950 khan miphun ni siseh tiah kan vun fehter hnu ah khan kum 1951 ah Mindat ah hin a voikhatnak bik Chin National Day kha kan rak tuah ti kha kan tuanbia nih khan a kan chimhmi ka si. Le cu tikah Chin National Day kong he kan zoh tikah hin Mirang uknak kan dohnak, kan miphun kanmah tein uk i uk city kan dohnak he kan tuanbia he kan aa pehtlai i Mirang cafang in kan chim sia kan cu mu kanmah Chin political history hin aa pehtlai ngaimi khi si. Cun kan miphun identity he zong khan aa pehtlai ngaimi si timi kha vun nolh ṭhan kha ka van duh. Le cu tikah ka donghnak le vun chim ka van duhmi cu zei ruangah dah Chin National Day hi pehzulh a hauh timi te khi si. Le mah ah hin thil phun hnih te ka van langhter lai i cun a pehpar ah khan ka vun chep te lai. Kum 1956 ah khan Chin Affairs Council in nih khan mu Pu zei ka ti lai Vuanci Pu Zahre Lian hruainak le Lai MP tampi nih khan Pu Hrang Nawl telh loin a dang vialte nih khan zei si poh zong ah Chin National Day ti kan hmanmi hi ramuk bawi le zapi kan i dohnak karlak a si ca ruangah kanmah le kanmah kan i dohnak he aa pehtlaimi ca ruangah a ṭha lo tiah timi kha Vuanci Zahre Lian nih a chuahpi tikah kan thlen lai i ani zong kan thlen lai timi kha rak ti si. Cu tikah cun Pu Zahre Lian hruainak cun December ni 12 hi pangpar ni tiah kan hman lai timi khan a tipi hna i cucu Chin Parliament nih khan an rak fehter i Pu Hrang Nawl kha an ha tla lo tuk i a keimah cu ka duh lo, nan record tu ah hin hi nan biachahnak hi Pu Hrang Nawl cu an ha tla lo tiah ka ṭial piak u tiah a ti hna i makha te kan Pu Hrang Nawl kha an ha tla lo ti kha record zong ah khan an ṭial piaknak a si. Le mah tikah Chin National Day kha kum tampi kha kan hmen ko nain 1956 khan cun a thi. Ti cun kan parliament nih khan a vun thah cang tikah mah kan miphun ni kan vun nei ti lo. E sihmanhsehlaw mah kha Pu Hrang Nawl nih khan cun a duh ve lo e cu ka miphun ni kan neihmi cu si kho a thihmi cu si kho lo ti kha ani kha dirhmun si ve tikah khan le mah tikah a tawinak ka van chim lai mu. Chin National Organization timi kha atu Pu Vom Tu Mawng, Pu Mang Tung Nung le Pu Hrang Nawl Mirang dohnak he pehtlai zongah kan miphun caah kan pa le bantuk a cangmi hna nih khan anmah pathum nih cun Chin National Organization timi CNO timi kan dirh le mah nih cun 1957 February ni 20 ah khan Tidim ah mu cozah phaisa zeihmanh zong tel loin Chin National Day kha anmah nawl in an rak tuahpi ṭhan hna. Le mah tin hnu ah khan a kum vui 1958 ah khan Hakha ah Chin National Day kha CNO nih cun an van tuahpi ṭhan hna i tuni tiang hi miphun ni in kan van hman ṭhan khawhnak kha si. Cun a pahnihnak cu Ne Win nih cun 1962 ah khan Kawlram pumpi uknak cu a van lak i ralkap uknak cun kan vun kal. Mah tik khan 1974 ah khan ramphung ram cu a vun thlen ciammam hoi i cu a thlenmi lawng cu si loin kanmah kan miphun nih Chin National Day tiah CNO hna hruainak in kan van therchuah ṭhan i kan van hman ṭhanmi ni kha mah Kawlram phunghram nih cun Chin National Day tiin cun nan au ti lai lo, Chin State Day tiah nan auh cang lai ti khan ti si i Kawl ralkap nih cun Chin National Day timi kha si ti loin Chin State Day tiah hramhram in a kan auhter, a kan ṭialter, a kan chimter i a kan thlenter. Mah kha kanmah Lairam ah, Chin ram ah mu kan rak hman ning ka si. Ramdang ramleng tete ah khan cun Lairam i Chin State Day kan ti ko zong ah Chin National Day ti kha kan star ahcun kan ṭial ko. Le kum 2013 tiang kha 1974 in kum 2013 tiang kha Chin ram ahcun Chin State Day ti khan kan hman i sihmanhsehlaw ram a vun i thleng ṭhan i kum 2010 hnu khan a van ṭhat deuh hnu ah khan kum 2014 khan Lairam zong ah Chin National Day tiah capi kha kan vun tar khawh ṭhan i takhan miphun ni kha Chin National Day in a van nung ṭhan. E kan tuanbia na kan chimmi zei si ti si ahcun Chin National Day hi Chin Affair Council zong nih khan a rak thah, sihmanhsehlaw tharchuah ṭhan a si. Kan miphun lungthin ah khan a kan tuanbia ha pehtlaimi kan si kan ti ca ruangah khan a rak thi kho taktak lo. Cu bantukin ralkap cozah zong nih khan hramhram in hrawh kha a timh ve, sinain a hrawk kho a hrawk sorry a hrawk kho thai lo. E cu ruangah cun tuni ah kanmah zong nih ka ah hin ralkap ruangah ralzam in Denmark zongah kan vun phan ve i miphun ni kha kum fatin te kan si khawh tawk in kanmah le kan dirhmun cio in sunsak le conglawmh kha kan van i zuammi kha si. Le mah ca ruangah cun CND pehzul in kan tuah peng kha a herhnak kha si timi kha a hmasa bantuk vun chim ka duh i cun CND pehzul a herhnak hi a tawinak a ruang pathum in ka van chim lai i pakhatnak bik cu zei ti si ti si ahcun kan miphun ramkhel tuanbia kan theihhngalhnak le kan i cinkennak a si. CND kan tuah tikah kan pipu hna nih zei ruangah dah Mirang an rak doh? Zei ruangah dah tuni ah Kawl ralkap kan doh? Kan Lairam ah zeidah a rak cang? Kan Chinram ah zeitindah kan um? Zei bantuk in dah an rak kan uk? Timi pawl kha kan vun thei ṭhan kho. Mah cun a cin zong kan van i cin ṭhan, kan van i cinken khawh ṭhan. Mah ca ruangah cun pakhatnak ah CND hi kan pehzulh in tuah kan haunak zong a si. A pahnihnak cu kan miphun funtomnak caah a si. CND kan tuah tikah hin Chinmi kan si timi kha kan i hngal dih. Kan thilthuam cun aa dang, kan lam in aa dang men lai, kan holh in aa dang men lai. Sihmanhsehlaw Chinmi kan sinak khan pakhat kha kan si timi kha kan hngalhter ṭhan. Le mah hi kan miphun caah hmunkhat in kan kal a hauhnak, kan lung a rual a hauhnak te he tahchunhnak in ka van chim ta a si ahcun e vanzang tlang hna pawl he kuli phurh cu an rak duh lo tuk tikah Mirang chan lio ah khan mu mah ca cun a kan phur ti lo ti lamang si mah ti khan Mirang an doh ti khan rak tlaih hna i 120 an rak tlaih hna. Hakha Hakha car tuara kan thong tlak ding si la Hakha thong nih khan a tlum ding mi khan si ti hna lo 120 ning khan cun mah tikah khan a minung pasarih lawng kha min la hna lo thong ah khan thla hna ti si kha thong bawipa nih cun minung pasarih lawng he thong ah lut kho ding ne si le pasarih in thong ah lut u tiah ti hna i thong ah khan an zapi tein 120 ning cun an lut chuak u a ti hna. Nan tam tuk ma cun si kho lo ti an zapi tein an chuak ṭhan i thong man an rak thla kho hna lo fui le bai ah lut u ti an 120 ning kan lut u chuak u ti an 120 an chuak lengmang tikah khan zanlei 4 tiang kha te khan lungrethei bak kan thong bawipa khan rak tuah la donghnak khan rak timi cu ya vanzang tang pawl mah cu kan fim kan fim nan i ti ahcun thazaang in ṭan ding si ṭung lo, bia le thluak in pei nan ṭan ding si cu mah cucu tiah khan Hakha Sangte bawi Pu kapel lo cun Mang Kio Mang ma si mah nih khan ruahnak a rak cheuh hna. Cu hnu ahcun zei si paoh zong ah si kan thazaang cun ṭan awk ṭha lo, zeitindah thazaang cun Mirang cu kan tel ti bantuk kan rak ruah i mah kha minung pasarih kha thongtla ding khan rak i thim le a dang kha minung pasarih tu ka thong ah kan rak lut ti kha kan tuanbia zong ah kan um. Chim duhmi cu Mirang kan rak dohnak zong ah khan lungrual te khan an rak um. Cu bantukin Tidim zei ka ti lei zong ah khan lungrual tein Mirang kan rak doh. Mindat lei Kanpalet lei zong ah lungrual tein an rak doh. Mah cucun khoika hmun paoh ah khan mu ma cun Falam peng lei zong a si ṭhiamṭhiam. Mah ti khan Mirang hna kan rak doh tikah hin kan umnak hmun cio ah khan lungrualnak lawng tein Mirang kha kan rak dohmi khi si. Le mah tikah cun cun pakhatnak ah tu Pu Vom Tu Mawng te pawl hna zong Mirang nih Mirang dohtu nan rak tlaih hna thong an rak thlak hna lio zong ah hin miphun caah tiah ni 15 chung bak hi rawl ei lo nan rak um. Miphun caah thi ko usih herh ahcun ti an ti le thonginn ah khan ni 15 tiang zong kha rawl ei lo khan an rak um i Mirang bawi Mirang pawl khan thi an thi tak lai ti si le an hara khan kulu si le cawhnuk hna kan rak rawt hna ti kha kan tuanbia kan um mi chim duhmi cu an rak kan rak tuahmi thil ah khan lungrualnak tete lawng te khan kan rak tuahmi kha si ca ruangah Chin National Day kan tuah tikah khan kan miphun caah kan i hmunkhatnak kan i lungrualnak le kan i funtomnak ca zongah khan a thar in kan lungthin ah hngalhternak an van kan petu si timi kha pahnihnak ah khan vun chim ka van duhmi si. Cun a pathumnak ah kokek kan sining mu kanmah Mirang cafang cun kan identity hngalhnak ca khan a biapi tukmi ka si. Tuni ah kanmah hoi cio in kan thuamnak kan i hruk tikah khan Denmark ka si lo timi kha kan i thei kho deuh cu. E mah cucun hika kan miphun lam hna kan van lam tikah e mah Chin miphun pei kan si hi he Lairam lei pe a rami kan si timi kha khi Chinmi na si ti chim hau lo kan hmuh tikah khan kan i hngal kho. Mah te cu aw keimah zong hi Chinmi pei ka si ve timi kha tete kha zong kha tampi kha a kan hngalhter kho tu sa ruangah khan CND pehzul in kan tuah kha a herh ngai ti kha ka van chim duhmi si. A tawinak in CND pehzul herhnak kha atu ka van chim vialte kha ka van chim ṭhan a si ahkhan cun pakhatnak bik ah kan miphun ramkhel tuanbia a kan hngalhtertu le cinkentertu a si. A pahnihnak ah kan miphun funtomnak, hmunkhatnak le lungrualnak a kan ngeihtertu a si. A pathumnak ah kan miphun kokek sining a kan hngalhtertu le cinkentertu a si. Mah hna ruangah khan CND hi CCDK zong nih hmailei ah a si khawh chung tein pehzulh in kan tuahpiak in kan tawlrel piak peng ko timi zong kha vun chim ka duh. A donghnak ah ka vun chim duhmi zei si ti si ahcun kanmah Chinmi cu Pathian he aa thlah lomi kha kan si bantukin Pathian he aa pehtlai zungzalmi kha kan si. Kan zei poah Pathian kha hmangmi kan si. Kan Chinram le kan Chin miphun caah kan biakmi Pathian Jesuh hi a pakhatnak bik ah um zungzal ko seh tiin ka bia ka donghter. Tampi ka lawm.